Bekasi. Aku melihatmu dalam kehadiran cahaya dan kepergiannya. Melihatmu dalam nyalang mata dan rapat pejamnya. Aku melihatmu di tembok mana aku mengurung diri. Melihat dan menghirupmu di udara yang aku renangi. Kau adalah wajah yang memutuskan tinggal di kepalaku dan tetap tinggal saat aku sibuk melumat wajah yang lain. Kau maha matahariku, mataku, jari-jari yang menyentuh segala yang tertimpa guyuran sinarmu, menjadi cermin-cermin yang merekam segala cerita tentangmu. Darimu kupahami makna ruang. Tak bisa aku makin jauh darimu tanpa jadi semakin sesak. Darimu kupahami makna waktu. Tak bisa aku kecup bibirmu tanpa membuat jam itu berhenti berdetak. Aku bergerak. Suara-suara harus ditinggali dan ditinggalkan. Terus bergerak. Kesunyian harus dientaskan dan dikuburkan. Aku seperti semut. Bau gula membangunkanku untuk sebuah bunuh diri. Aku seperti kelelawar. Malam menuntunku ke tempat-tempat yang tak tersentuh jemari neon dan lilin. Aku mendengar angin membujuk daun-daun untuk menemaninya menyanyikanmu. Mendengar air mengajak batu-batu di sepanjang sungai membincangkan. Kau kobaran partitur pada lembar-lembar kehidupan. Relief mendebarkan pada tembok-tembok kematian. Aku sesuatu yang tak bernama. Wujudmu lah menentukan apa namaku. Aku sesuatu yang tak berwujud. Keagunganmu lah mengulurkan tubuh dan meniupkan ruh pada tubuh itu. Aku menceburkan diri dalam tarian, dalam musik yang mengalun dari gerakan jemarimu. Aku melayang bersama kabut abadi yang kau hembuskan dalam semesta yang larut dalam hangat pelukanmu.